Zonde za djokirisha. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Kana mdru mtrende yapvo. Kapvatsi mdru djo trende yapvo katsi ndayi. الله أكبر، الله أكبر. Kamuna siku katama kitorengana. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanga ngawo. بسم الله. ادخلوها بسلام آمنين. Ayi, karibu sharda, yini udja kuna ukula wa bondada. Hata na domotsi. Emaliza unda honi. Kasa kumbaba. Emi challenge. Ngamdjo. Bo, bwande. Wana système kama. Bro, mwana dingwe. Heri karibu sharda, tsuba ze radhi, zo ndjo nikazo lelo. Shezo tsunikazo randzi hale bo mwana. We maliza. Oh, bo, papa. Mwenyezi Mungu norende mwana wo baraka na taufiki. Ngamdjo, bo mze bole. Papa. Utukufu na amani, insha Allah. Mwanza Mwenyezi Mungu na mtume. Ule rupa shani mwalimu mzazi. Na bandje wasaya. Wanaume pia randzi. Wanaume pia, mabwana harusi pia randzi. Baba, mama, naketi. Mara bole. Baba Sare. Mwenyezi Mungu nawashulishe ne mbayi yo. Ema sika mdjo. Ewa, hayi, na bismillah. Na bandje wasaya. Wena ndzia. Ye bwana harusi. Bwana harusi, yena, bwana harusi. Bwana harusi, yena bwana harusi anu waida. Shara. Ah, nge milioni shara nzi dauna. Shara yenda. Yo, kantsi pvanu wewe randzi. Kantsi wewe. Tuseme mwenyewe Sharifa kezi. Bisu. C'est bon, na bandje wasa. Bwana harusi toujours. Dawa ndzia wewe, wewe, wewe. Wewe para mkina za roho. Ewa. Ewa. Amina, inshallah. Amina, inshallah. Ebe ngeye, ngarambo ikingazidja yahatru apvaha. Ukari hidima Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yari hatsina mo hata rawaswili asubuhi ya leo. Raswali za asubuhi, yarinika afia, rende rapvaze mwana, radja nayo dahoni. Haya. Ebe nge kwezi watukufu, watukufu, wahe Hamahame, watukufu, wanadhifu, waho mdji wa Mwadja, ngamredjeni nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndo ukaya leo ndo usiku utukufu wa Jamali, wa Ahmada, Mmadi, Mhoma, raka umkaze kieba, ni tukufu, ya undru udzima, yadje odahoni hapvo. Ewe nge kwezi, anda pvapvo, shoba. Tso mbaba we ni mbaba. Mbaba njao. Mbaba we tso mnoko ne, tso mbaba. Lutima bodo, bawo, we dami. Baada huya pvo kwezi, tsihimisiwa ni wababa watukufu haku, haku, haku. Hauka tsihimisiwa ni Yunusa Masudi. Tsihimisiwa pvanu ni Nurwa Masudi. Tsihimisiwa pvanu ni Aturi Muhammad Musa. Tsihimisiwa pvanu ne mtukufu mnadhifu Rajabu Masudi. O wana wafumbwa wawontsi piya wawatsola odaho, odaha mnazi. Wakahudja walolo, watsololo dahoni, le sima dju kami. Allahu Akbar. Ewe ngeye, ewe nge kwezi. Seli lwafu. Ewe nge wana wadaha mnazi jimla. Eka tsihimisiwa ni waswifu, ngamdjo waswifu. Ndo. Ewe nge mwesheni kameramani. Wawo wananyashe wa Makabeja wontsi piya. Wawo wananya, wawo wadjuhu wa Muhammad Abana. Wawo wananyashe wa Muhammad Miraj. Wawo wananyashe wa Suleiman Abu. Owo ndo wontsi piya tsololo wadjuhu wa Swaliha Habala. Na mwandje wa Mweba. Le daho le sima dju. Ewe nge kwezi, le daho. Lo handuza mwandje wa Mweba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ewe nge kwezi watukufu. Le daho lo handuza mamze mwandje wa Mweba. Ikawa mndru mtukufu haku hakuyu. Haka utsaha ndrome watukufu haku haku. Wadjo dahoni iho. Enda rengeswa mdaho Maselemani. Hadja kantso dahoni iho. Uwone mbaba mtukufu. Yadjo dahoni iho ndani. Waka utsaha mbaba mtukufu. Haku haku. Yadjo dahoni iho. Hadja le daho le Nyambuhu. Harenge Hasana Kasimu, hadjo dahoni iho. Waka urengwa mdrume mtukufu. Yadjo dahoni iho. Swasali tu, ha? Renge Ahmada Mmadi wa Mhoma. Mwana Mhomi Hambani, hadjo dahoni iho. Djau, Bolero. Bolero. Djau mbaba. Waka utsaha mdrume mtukufu, haku, haku. Bolero hadja. Bolero hadja. Ayi. Ewe mwadhamu waho nge pvanu. Nge pvanu. Djau. Asi. Waka utsaha mdrume mtukufu hadjo dahoni iho. Rende rengwa Ahmad Ahmad Hadum. Hadjo dahoni iho. Waka utsaha mdrume mtukufu haku haku. Hadjo dahoni iho. Rende rengwa Alhadji Mbamu hadjo dahoni iho. Wa mwandje wa Mweba nde mtukufu wandru waume. Rika utadjila mdrume mtukufu hadjo dahoni iho. Rirende rirengwa Al-Khatib. Al-Khatib Ahmad Ahmad Abdallah. Al-Khatib. Ngamshukuriyao, kabla ya Owa baba watukufu wao. Owa baba watukufu wao na wafungua. Wakaurithishwa wana watukufu. Baka ngasina ndrongo zindji lelo. Wawaheni mbaba hanu, wahima ndo kwamba tsi djau. Wandru tsamba, masha Allah, masha Allah. Haukaya, fundi Masudi kadja paro wapvira pvahanu. Wandru wamba, tsidja. Ebe nge mtoka fundi Masudi hapvangwa. Yarizala Yunusa, yarizala Nuru, yarizala Shabani. Habari. Namshinge. Ebe nge kwezi. Jamali wa Ahmada. Rika utari mtse dahoni. Apvo dahoni hangu wadjomba, ngiwaba, ngiwadjomba, ngiwaba. Apvo hanu dahoni handuze Muhammad Afu. Iho ndo dahoni handuze Muhammad Afu. Iho ndo handuze Ali wa Hassan. Kutuli hanu hambangweni. Mbangweni Hassan. Akamtarithishe. Arithisha Mshinda Swalihi. Bahi Mshinda Swalihi hakamtarithishe, harithisha Abdurahman Maesha. Bahi Abdurahman Maesha hakamrithisha, harithisha wananyashe wahahe, harithisha Papa Yusufa. Na Mukhtar Mbaye. Owandru wawo wali wakamrithisha, warithisha Ibrahim Ahmada Sharifu. Ibrahim Ahmada Sharifu lelo akaurenge kiye baka za jamaa. Ngarombo Mngu, insha Allah, wetwana lelo, Jamali wa Ahmada, yarenge kiye bayila, yaikaze, emwanashe wahe, insha Allah taala. Insha Allah. Ngaridjo kana mo wanu. Ewe ngeye, Papa Yusufa, na Mukhtar Mbaye, na Yunusa Masudi, na warambiya ukaindi, na no wana wa Sharifu waloya, wa ukaramba papa wado wadjomba walo. Wadjo uka udunga Jamali pvanu haraka, insha Allah. Haraka, muhali. Ola Yusufa Hasani, insha Allah taala. Ngarombo Mngu, yadunga dayi na mapesa haraka. Muhali, insha Allah. Ebe ke ngarandzo. E mwana uyo Semindu. Sha tsina udjuwa ho Semindu, rane djambo wa unarumiwao. Wakati rumiwa Ismaila Habudu. Wa Abudu Hamza. Tsirumiwa mze mbaba Mwanjiye. Tsirumiwa Saida Hamada Sharifu. Tsirumiwa Kele. Kele. Mana hawa kwezo watu watukufu walo dahoni iho. Ngasina Burhana Rijali. Ngasina Hasana Hale Mshahidi. Nano wababa watukufu walo dahoni hunu. Mwangoni mwa Hamidu Hali. Hundru dahoni Saida Abudu Mdamani. Nano wabaye Msaidi hata ureka hela. Hundru dahoni Mze Saidi Hasani. Hundru dahoni Arijala Mdauo. Owabaye watukufu. Walola hapo kwezi. Ramba hundru handuza Hasana Hali na Burhani. Ewa kamitsishwa ndo. Warishwani Marisani. Jade namna. Marisani. Na Muhamadi Beja. Au ka hundru handu. Baada huya wakweza dahoni hunu, hundru handu, hundru dahoni Abdillah Johari. Hundru dahoni Mama Tabibu. Baada huya wakwezi wadjomba owabaye. Waniko wadjomba dahoni hunu apvaha. Wo Mwinyi Abudu. Eka Mwinyi Abudu arongowa na hunu apvaha. Abo baye. Sha karidja iwaza, sha karidja ni kwali siti, ngarendawo, hafumvu, hafumvu. Hundru dahoni Shakira Mmadi. Hundru dahoni Isa Habudu Mnungu. Ewe geye. Ebe kwezi, emwana wa Samindu, harali zi 330. Na 30. Ndeza Msabiri, ka Msabiri kana ngapvo zigelegele. Ruhani, segelea. Ala habari shia. Baada ya babo, wasana hadi. Iyo ndio mwisho kwa kutoka mbali. Eba nge aba kwezi, eni faruku jo mkabala yo dahoni hanyu hunu, na mtsoirenga ba hako kwaja wazi. Mrengo asaya, 5000 francs djau, eni. Mrengo asaya. Twashade na djau. Wazade mabani. Aya netu. Twashade na mtsele. Misiri 10. Ezi ni mama tuzelekeze ngana uze. Ndombweni, nika. Bange djohe. Na mohoro. Soma. Na mohoro. Sira Juma. Amwaja. Rega ula uche. Rega ula. Rega ula uche. Bomo rega uche barifanya irari. Sira Juma nya meko pesa. Msira Juma Mbatse. Mbatse. Mbatse, Msira Juma Mbatse. Msira Juma Nyadombweni. Twarika. Nikamba baba tura wa beli. Docteur, tuo, ewa. Irengwa hunu. Saberi. Mahatibu. Nikaise. Nyumba mlo ya djuyu. Sasi. Wanike. Ashe. Maze 2000. Maze 2000, ritsawe samani, ba ngine fa lukuruso tsawe mazima. Adabaha, aleza sa. Someza saya, baba baizisa. Nyumba mlo ya mbwani. Someza saya, tsena. Baada ya makwezi. Bale mwanene dahoni havaza. Kata kama salamu mbili kwezi. Baada ya hapo, bale akamfaza. O wanawashe wa Papa Yusufa. Samahani, bo kabana mtsunduwaza. Le padjana, riali, ngo 12, na zi 200. Haya, eze kone mlosoma. Ngo 10 za mdrumshe. Ngo 10 za mdrumshe. Ngo nane za mdzadze. Ngo sita zo hando za mbaba. Ngo sita za ema za mdjomba. Shatija, hando za mdjomba. Nisome ya. Wamdade msashi wa beya. Rengeza ha, wamdade msashi. Wamdade msashi we, na mdade wa mtu handa ya kabili. Baada wewe kwezi. Baada ya kwezi, wanashe wa Papa Yusufa na Muktara Mbaye, watrendelwa ni Sofia wa Ahmada, nana Aimana Mbaye, no wandru maha ulando wafungu wa bakari na wandru wandru waume, kamtru wandru mme wa, kapvatsi mwana mshe apvo ndo mtsumba. Nana Fatumia Mbaye, nano wanashe wawo walio yapvo, nano wahuwa walio yapvo, wa Baraka Mbangweni, na Fatumia Mahamdu, kwadjo djuwe ke kwadja wafaze mdrumshe hawo. Nano wandru washe hawo watsanganyiha yapvo. Wandru washe hawo wanashe wawo no wahu wawo. Haukaya mdrumshe wa Inyasi ne mdrumshe wa Msubuti na Viru. Kwadja nala, wapanga le gawi lahe mdrumshe hawo Amada wo. Mbawa ngwadjo ulipanga, insha Allahu Taala. Watsanganye, walipangile wasatini. Ewe nge kwezi. Owanashe na wafungu wawo, nano wadzadze hawo. Owadzadze watrendelwa ni Fatima Mmada Mwepva. Wadungwa ni Mkaku na Swalihi na Masharifu. Kwadja lala amba bo wana si karitsu lala ba emna mwana hatru oyi, ngaritsingo mdunga dingoni. Ewe ngeyo, wandru na wafungu yapvo kwezi, le gauni lahe mdrumshe hawo. Lahe mdrumshe wadja ndo pvaye pepera, rializiwi djana. Iyo nde urumwa, nandikiwawo, wende ho djitukufu, nala wende ho djitukufu. Baba Dungu, karibu. Solo wana, ndo wana turumie we. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, kabila nkuu ye Nyamwadja, mwala ohanduza bwana harusi, yakaudja ya semindru, he ada ne mila, yakaudja ya pvaze, he mila ne ze ndziya zaho wakati uno apvaha. Rishiya ripvwesha marahaba. Rehantsiwa hodahoni ha bwana harusi Jamal Ahmada Mmadu wa Mhoma. Rimisiwa hodahoni ha mze mbaba wa Mwandjiye. Rimisiwa hodahoni ha Ismail Abdu. Rimisiwa hodahoni ha Said Ahmada. Hunu ndo wana na mdru tama bosho mtsidoni kama pesa ya gabo. Rinikiwa ukaya mwana mtukufu Jamali Ahmada wa Madamu. Ridjuwa kauhanduza Swaliha Abdallah. Uhanduza Muhamada Mfundi. Uhanduza Abudu wa Mwalimu. Uhanduza Mwandjiye wa Mwepva Dalila. Uhanduza Mbangwe na Hasani. Uhanduza Papa Yusuf. Uhanduza emtukufu ikao ngamumdjuwao, ndrondrondro, Mshinda Swalihi. Owandru wawo tukufu, we hata ndruma Jamalifu. Iho ndo dahoni, owandru watukufu, hauka iho ndo dahoni ha Yunusa Masudi mwa Mvumbwa pvanu. Sabuze. Na Nuru wa Masudi, na Rajabu wa Masudi, na emsashiwe Shabani Masudi. Iho ndo dahoni ha ndo, iho ndo dahoni handuza Ahmada Mmadi Sharifu. Iho ndo dahoni Anduza Mkhutari wa Mbayi. Iho ndo dahoni ho wana Haji Mba Mwinyi. Iho ndo dahoni ho emtobwe mtukufu Ahmad Ahmad, Ahmad Ahmad, Ahmad Ahmad. Ahmad Ahmad trois. E trois ya dhahabu. Ahmad Ahmad ya rizaliya bwana harusi. Ahmad Ahmad Mhoma. Ahmad Ahmad ya rizaliya makhatibu. Ahmad Ahmad Khatibu. Ahmad Ahmad Abdallah. Tiye proshoni. Ahmad Ahmad wa Hadumu ya rizaliya Sharif. Owandru wawo watukufu. Owandru wawo wayimisa ukaya odahoni handuza Mbangwe na Hasani na Mshinda wa Swalihi ra Mvumbwa pvanu na Mhutari na Sharifu wa ndo wana walo yapvo. Rehantsi papa wa Yusufu yado guide wandru wawo, yadje ya guide le daho kamili. Rangu manga hata pvanu. Ridjuwe ukaya ohanduza Buruhani wa Rijali, odahoni, owababa na wavumbwa pvanu, oho wana no wadjuhuyu wa Abdallah Mbama, na Makabeja, na Saidi Hasani wa Hali, na Mahamdu Ashiyoni, ridjo ukaya Swalihi Beja, na Mnyabudu, na Hasani wa Hali, na Iburahima Msa wa Yusufa. Ridjo ukaya wowo, baada mkapvapvo ya telefonewa, uke mwana ngondo dahoni ya imisa Ahmad Ahmad pvanu, yadjarenge badala yando ya heza Ali. E Ali ndo Hajali yenda hedji handani. Hajali wa Mnemwa, Hajali wa Abdallah wa Mbama, Mmadi Saadi. Wandru wawo rikana twamaya yokaya, endrongo iyo, yewe mwana wa Abdou Hassani, yewa, apvo apvaha, baada mwana wa Abdou Hassani yadja pvanu. Apvo mdjo mwamba nukaya, iho ndo dahoni Shakira wa Mmadi wa Kari, yenda dola. Iho ndo dahoni, ando, ngaridjo hamba uka Himidi Ibrahim. Himidi Ibrahim wo mo dahoni hunu. Apvo nge, ridjuwa ukaya, Haji Himidi wa Ibrahima, ye hantsi na bawu ya Baraka, ho dahoni iho. Ridjo ukaya Muhamada Fundi, ya ihantsi le daho lo handuza Muhamadi Miraji, na mwalimu Athumani, na mzingibari wa Athumani. Ridjo ukaya ngwadjo ule mafa mema, wadje wafanye ndrongo dja zinu, eka we milando. Atsi Saidi Suleimana ye mila ze Rajabu razi vumbwa pvanu. Saidi Suleimana na mzingibari wadjwa we hantsi wandahanya na Muhamadi Miraji. Saidi Antwiri harenge le buku lawo habaliya e kabila ya Nuru Masudi yayende sendro idje ndo dja namna dje. Apvo nge ridjo ukaya, e bwana harusi, ye milwani Yunusa Masudi na Rajabu. Ridjo ukaya ngudjo husa mindu ha riali 300,000. Ando pvedjo kauzi ina mwa. Yazikaze mhono, yakauzikazo mhori, wende mdjomba, ulo udahoni iho, mwandje wa Mmadi wa Mwepva, na Sharani, na Muhamadi Iburwa, na Ali we Burwa, owananashe wa Ahamada Habudu, ikao sitsodjwamba madjeni. Ridjo uka wali mafa, ya mze Ali wa bwana, na Haji Mayesha, na Rijali wa Mdohoma, no Mura Mdohoma. Ridjo ukaza ndrongo zinu, honi Isimani, wadjo udja wazifanye ndro, apvo nge rikana twamaya, marahaba mendji. Ye ndziya ya hopvatsu. Wadja pvanu, baada ranikwa pvadjaya, na Djosamili, rarudi remiswa pvanu, hopvatsu, rikaudjuwa ndrongoo dja zinu, uka upvatsu djou, wabaliya swanaya ya dhahabu mwayiona, wandru mlo manga, ya mitsawo ikao inenepva ilepve, ridjo ka ngwadjo fanya nele gauni la bibi harusi. Rikana twamaa ya hopvatsu wadja pvanu, wa 3000. 1000. 1000. Apvenge rimiswa pvanu, ridje ripvweshe hopvatsu wo ntsodo fikiri shilani pvweshe yawo. 4000, hopvatsu wa 1000 wadja pvanu. Marahaba, marahaba, ba mwono, shetswada ushoda wani unu. Ibrahima, Wesilamu, nge pvanu kadjalawa pvanu. Nani kwe Fatiha kwezi. Yewa. Yewa. Ari ngarifanyo tumwa pva. Ndje. Ewa. Hadi wena mbwe. Ewa. Ewa. Yetumu riali 15. Pvatsi djodo dja wandru wambe ukaba nkaba dja pva yetumu ya ada na mida. Pvangapvo tumu ya faru na ya suna, sha ngapvo ya ada na mida. Ndezi djana na Fatiha, Fatiha. Amin. Ayi, ndo mwadju, wada mwadju, sabu mwa banu. Ewa, arina rambisira ze. Arina rambisira.